Bueno, ¿cómo están? Hay un elemento que se necesita muchísimo, que es dar el efecto de llama. Entonces hoy les voy a enseñar a hacer una fogata. ¿Para qué? Para darle el calorcito a los aldeanos, para asar el pollo, para asar el pescado, para asar el cerdo, para los fogones de las cocineras, mejor dicho, todo lo que necesite llama. ¿Listo? Entonces, vamos a empezar con las herramientas. Herramienta fundamental, aquí solo necesito la silicona, no necesito nada más. Materiales, una luz, en este caso yo voy a utilizar estas luces LED eléctricas para que sea permanente y no, ay, se le apagó la pilita, ahora qué hacemos, nos quedamos sin llama. Unos chamizos ya previamente partidos y mi escarcha roja. ¿Listo? Entonces, aquí voy a poner la luz sobre la cual yo voy a trabajar. Resulta que esta luz son luces LED muy bonitas, por cierto, me encantan. Sin embargo, ella me da tres luces, tres colores, mire. Ella me da rojo, azul y verde. Ahí pues como en la cámara no se ve porque la luz con la luz y yo luz, por supuesto, no nos vemos bien. Entonces la voy a dejar aquí fija. Le voy a empezar a hacer, primero en las lucecitas que ella tiene, solamente está la roja, esta es verde y esta es azul. Entonces decidí aplicarle silicona cuando uno tiene silicona, por eso hay que alistar. Entonces a estas dos luces, fíjense ustedes, a la que es azul y verde, las voy a camuflar un poquito, tampoco hay que ocultarlas del todo el tono. Le voy a echar silicona y le voy a aplicar un poquito de escarcha roja. Listo, ahorita recogemos la escarcha. Paso siguiente, voy a hacer la base de mi fogón, de mi fogata, de mi hoguera, como ustedes lo quieran llamar, ¿cierto? Que me recubra este trabajo hermoso, sencillo que estoy haciendo, ¿cierto? Entonces, porque es que un fogoncito se necesita para todo, ¿cierto? Hay que poner la leñita, hay que poner a la cocinera y la cocinera siempre necesita su fogoncito. Entonces seguimos y dejamos listo mi fogón, vean. Ya la cantidad de chamizos depende de su gusto, ¿sí o no? Paso siguiente, voy a aplicarle indiscriminadamente silicona, ¿listo? Y a esa silicona le voy a ir aplicando escarcha. Vea, son hilos de silicona que le voy bajando. Ahorita recogemos toda la escarcha que sobre. Ahí aplico con abundancia y dejo que ella escurra. Y si lo requiero, voy a utilizar un pedacito de bolsa transparente, miren, para poderle aplicar más silicona, para que nos quede bien cubierta la fogata. Miren, ella como está con calor, por supuesto se trata de arrugar mejor para que me dé un mejor efecto por ambos lados. Aquí necesitamos fuego y se la voy a poner aquí para cubrirme mi fogata, para garantizar que se me pegue ahí, no se me vaya a correr el fueguito, pues le echo más silicona. Por eso les dije, aquí la protagonista de esta tarea, ¿quién es? La silicona. Le echamos, le aplicamos y listo. Ahora procedemos a recoger, porque pues ese reguero de silicona, de escarcha, no se lo voy a dejar ahí, pero no voy a desperdiciar la escarcha. Esta es la manera como uno recoge la escarcha que nos sobre. Ahí no salió sucia ni nada, porque como trabajé con silicona, todo quedó ahí pegado. Procedo a recogerla en mi recipiente de la escarcha y listo. Entonces
conectémosla y miremos el efecto de esta fogata. ¿Listo? Mírenlo. Miren qué bonito efecto me ha dado. No le quité del todo el azul y el verde, pero le dejé de protagonista el rojo. Entonces, acuérdense, este es el video de cómo hacer una fogata fácil con silicona y chamizos. Entonces, al calor del fuego, calientico, nos vamos a ponerle calor a la cocinera, al pescador, al lechonero, a todos los que ustedes necesiten fuego. Ahí les dejé el fuego. Muchas gracias.